Banyak pengharapan di hari lahir Partai Kebangkitan Bangsa di usia ke-23 tahun ini. Kada hanya ke depannya menjadi lebih baik, tapi bisa jadi pemenang pemilu 2024 nanti. Anggota DPRD Kalimantan Selatan ini menegaskan akan kembali mengembalikan kejayaan PKB pada pemilu legislatif lalu, nang pernah meraih dua kursi DPR Republik Indonesia, bahkan di pemilu 2024 nanti bisa menjadi tiga kursi perwakilan PKB di DPR Republik Indonesia. Banyak penghargaan di Harlah Partai Kebangkitan Bangsa di usia ke-23 tahun ini. Kada hanya ke depannya menjadi lebih baik, tapi bisa jadi pemenang pemilu 2024 nanti. Sekretaris DPW PKB Kalimantan Selatan, Hormansah, wayah ditakuni Prima TV di sela-sela merayakan hari lahir Partai Kebangkitan nang ke-23 tahun di Aula Sekretariat DPW PKB Kalimantan Selatan, Jalan Sultan Adam, Banjarmasin Utara, berharap PKB meraih kemenangan di Kalimantan Selatan wan sesuai dengan target, sehingga bisa menghantarkan kader-kader PKB ke Senayan atau DPR RI lebih banyak lagi. Anggota DPRD Kalimantan Selatan ini menegaskan akan kembali mengembalikan kejayaan PKB pada pemilu legislatif lalu nang pernah meraih dua kursi DPR RI. Bahkan di pemilu 2024 nanti bisa menjadi tiga kursi perwakilan PKB di DPR RI. Sedangkan untuk raihan kursi di DPRD Kalimantan Selatan, ujar Hormansah, harus jua meningkat dari pemilu legislatif 2019-2024 nang hanya meraih lima kursi, maka pemilu 2024 nanti ditargetkan mendapatkan sembilan kursi. Ya, ke depannya insya Allah PKB akan lebih baik lagi dan target kita minimal kita akan bisa meraih kemenangan khususnya di Kalimantan Selatan dan bisa menghantarkan kader kita ke Senayan lebih banyak lagi. Untuk DPRD provinsi, insya Allah kita akan menargetkan, ya, kalau ya, ketua DPW PKB, insya Allah akan menargetkan sembilan. Sembilan, dan untuk DPR RI, harapan kita, ya, kita bisa bertahan dua kembali kayak dulu, ya, dua kembali. Kalau bisa tiga, ya, kenapa tidak, kan gitu. Nah. Hormansah berharap target ini nantinya sesuai dengan harapan lantaran PKB konsisten melayani Indonesia dengan turun langsung untuk membantu warga, kada hanya di masa pandemi saja.